Manatuʻi kapau ʻoku ke saiʻia ʻetau ngaahi polokalama ko eni ʻoku ke mamata ai heni pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u tokanga he kiʻi polokalama ko eni ki he meʻa ʻoku ou fanongo ai ʻoku talamai ʻe tokua ʻo pehē, ʻoku ʻi ai e akonaki ʻoku fai holo he faifekau ʻe taha ʻo pehē tokua, ko e fakasōtoma ia, ko e fakalielia pē ia, ka ʻoku ʻikai ko e angahala ia. ʻOku moʻoni naʻa ku ʻohovale ʻaupito ʻeku fanongo he meʻa ko eni, he mahalo ʻoku ou kiʻi folofola atu pē ia, ʻe fakahoko mai he tokotaha ʻeku kau ako kiate au pe ʻoku ou ʻilo, ʻoku malangaʻi holo he taimi ni ʻo pehē tokua, ko e fakasōtoma ia ʻoku ʻikai ko e angahala, ko e fakalielia pē ia. ʻOku ou fakaʻamu ʻe kāinga ke u hanga ʻo fokotuʻu atu kiate kimoutolu ke mou ʻilo, ko e loi ia mei heli. Ko e fakasōtoma, ko e angahala ia koeʻuhi he ʻoku fakalielia. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e fakakaukau ʻe talanoa e fakalielia. Mahalo ko e talanoa e fakalielia ko e ʻuhinga ki he feohi fakamali ʻa e tangata pea mo e fefine. Kapau ko ia, ʻoku ʻikai moʻoni e fakakaukau ko ē, he ʻoku ʻikai ke lau ia ko e fakalielia ʻa e feohi fakamali ʻa e tangata mo e fefine ʻi he mali. Ko e feohi, kapau ʻoku feohi fakamali e tangata pea mo e fefine he feituʻu ko e feʻauaki ia. ʻOku ʻi ai mo e tono ʻunoho ai, ʻoku fai ai. Pea ko e meʻa fakalielia, ngaahi meʻa ko ē ko e feʻauaki ia. ʻOku fakalielia e meʻa kotoa pē ʻoku taʻehoa pea mo e folofola. Pea ko e angahala ia. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke mou hanga ʻo fakatokangaʻi he ko e fehuʻi ʻoku tau fai, pea tau fehuʻi ke fehuʻi mo e tali ko ē ʻoku Uēsiliana ʻoku pehē, ko e hā ʻa e angahala? Pea ko e tali ʻoku pehē ni, ko e angahala, ko e talangataʻa ki he lao ʻa e ʻOtua ʻi loto pe ʻi tuʻa. ʻE mahino pē ko e angahala ko e talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he ʻOtua, ko e meʻa ʻoku fakalielia ia, ko e meʻa ʻoku kovi, mahino ʻaupito pē ia, ko e angahala ia. ʻOku kau ai e fakasōtoma. Fanongo ko e ngaahi folofola eni, te u tala atu pē ngaahi folofola ko eni, he ʻoku ou ʻilo ko e ngaahi meʻa ʻoku nau hanga ʻo mimio holo. Ko Levitiko vahe 18 veesi 22 ʻoku pehē, ʻoua naʻa ke mohe mo ha tangata ʻo hangē ko e mohe mo e fefine, ko e meʻa fakalielia ia. Sai, ko e ʻuhinga fakalielia ʻi he tuʻunga ko eni ʻa Levitiko 18, pea te ke sio ki ai, he ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi fāliunga e feʻauaki, ʻoku ʻi ai mo e mohe mo e manu, mo e meʻa pehē, tapu mo houʻeiki. Ka ko e ʻuhinga fakalielia, ko e ngaahi meʻa ia naʻe fai ʻe he ngaahi fonua ko ē naʻe hanga ʻe Sihova ʻo fakaʻauha kinautolu kae ʻange honau kelekele, ko e kelekele ia ʻo ʻEpalahame mo hono hako. ʻA ia ʻoku nofo ai ʻa ʻIsileli ʻi he ʻaho ni. Ko e ngaahi fonua ko ē naʻe fakaʻauha ko ia, ko ia, ko ʻenau meʻa ia naʻe fai naʻe ui ko e fakalielia. ʻA ia ko e ngaahi meʻa, ko e ʻuhinga naʻe fakalielia, he naʻe fehangahangai e meʻa naʻa nau fai mo e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga naʻe fakalielia. ʻA ia, ko e ʻuhinga pē ia ʻo e fakalielia ʻi he tūkunga ko eni ʻo e Tohi Tapu, pea mo e fakamatala ko eni ʻoku fai, ʻo fekauʻaki mo e fakasōtoma. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻoua te mou toe hanga ʻo mioʻi. Kapau te mou fanongo ki he fakamatala ko eni ʻoku faʻa fai holo ko eni he faifekau ko eni, talamai tokua ia ko e fakalielia pē e fakasōtoma ia ka ʻoku ʻikai ko e angahala, pea mou talaange ko e ʻuhinga ʻene fakalielia, he ko e angahala ia. Ko e anga ia ʻoku hala, ʻo fehālaaki ʻo fakatatau ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Levitiko 20:13, pea kapau ʻe mohe ʻe ha tangata mo ha tangata, ʻo hangē ko ʻene mohe mo e fefine, kuo na fai fakalielia fakatouʻosi pē, ke tāmateʻi moʻoni ʻa kinaua, ʻe ʻiate kinaua hona toto. ʻA ia, ko e ʻuhinga hono tāmateʻi he ko e angahala ia. Ko e tautea ia ʻo e angahala ko e mate. He mou manatuʻi e meʻa naʻe tala ko ē ʻe he ʻOtua ko ē ʻi he kamataʻanga kia ʻĀtama mo ʻIvi ʻi he ngoue tapu ʻĪteni. Ko e ʻaho te mo kai ai ʻa e ʻakau ʻo e ʻilo ʻo e lelei mo e kovi, te mo mate. So ko e tautea foʻi angahala meʻa ʻe taha, tautea ke mate. Hangē ʻoku fakahovalea kiate kitautolu pē ʻoku tautea mate, naʻe tautea mate ʻa e fakasōtoma. Ka ko e foʻi angahala pē taha ko e talangataʻa, ko e angahala kotoa pē ʻoku totonu ke tautea mate. He ko e tautea ia naʻe tala ʻe he ʻOtua kia ʻĀtama mo ʻIvi ʻi he ngoue tapu ʻo ʻĪteni. ʻAho te mo kai ai ʻa e ʻakau, te mo mate. Ko e angahala kotoa pē ʻoku tautea mate. Ko e ʻuhinga pē ʻikai te ke mate ʻi hoʻo angahala he taimi ni. Mo au ʻikai te u mate heʻeku angahala he taimi ni. Ko e meesi ʻa hotau ʻOtua ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ta tui pīkitai kiate ia. ʻOku ko Loma vahe ʻuluaki eni veesi 26 mo e 27. Ko ia naʻe liʻaki atu ai kinautolu ʻe he ʻOtua ki he ngaahi holi kovi. ʻA ia ko e fakamatala foki ena ʻa Paula ki he tauhi ʻaitoli. He ko e fakasōtoma ko e tauhi ʻaitoli ia. ʻoku tau fetongiʻaki ai ʻa e fakahinohino ko ē ʻa e ʻOtua ki he tangata mo e fefine ʻi he nofo mali, feohi fakamali ʻi he nofo mali. Tau fetongiʻaki ʻe tautolu ia ʻa e holi pē ʻa e fefine ki he fefine, mo e holi ʻa e tangata ki he tangata. ʻA ia ko ʻetau lotu ko ē ʻoku fai ki he holi. Ki he holi ʻa e fefine ki he fefine, mo e tangata ki he fefine, ko ʻetau ʻi ʻaitoli. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo liʻaki kitautolu ki he holi kovi ko ia, he naʻa mo ʻenau kau fefine, ʻa nau liʻaki ʻa e meʻa ʻoku totonu, ka nau fai ʻa ia ʻoku taʻetaau mo hotau anga. Pehē foki e kau tangata naʻa nau siʻaki ʻa e kau fefine, ʻo nau vela ʻi heʻenau feholikoviʻaki ʻiate kinautolu, ʻo fefaiʻaki ʻe he kau tangata ʻa ia ʻoku taʻengali. Pea naʻa nau maʻu kiate kinautolu e totongi totonu ʻenau faihala. Ko e sio ʻoku mahino ʻaupito pē ʻi he Tohi Tapu, ko e fakasōtoma e feholiʻaki ʻa e fefine mo e fefine, tangata mo e tangata. Ko e faihala ia. He ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo liʻaki atu ko ʻetau ʻi ʻaitoli ia. Sio kuo ʻosi maumauʻi ai ʻa e lao ʻuluaki fekau pē, ʻoua naʻa toe ʻi ai ha ʻotua kehe ʻo ua ʻaki au. Maumau e fakasōtoma, koeʻuhi ʻoku tau liʻaki ʻe tautolu e ʻOtua ko ē naʻa ne fekau mai, naʻa ne ngaohi e tangata mo e fefine ʻi he kamataʻanga ke na nofo mali. Tau hanga ʻe tautolu ʻo fakaʻatā tangata mo tangata, fefine mo fefine, ke na feholiʻaki. Sio, ko ʻetau ʻi ʻaitoli ia ʻoku maumau ai, ko e angahala ia. Pea tuku pē ke fakaʻosi ʻaki ʻuluaki Kolinitō vahe 6 veesi 9 ki he 11, koeʻuhi he ʻoku totonu ke fakatokanga kotoa pē kitautolu, ke ʻoua naʻa kākaaʻi kitautolu, ko e sio ko e kiʻi akonaki ko eni ʻoku pehē, ko e fakasōtoma, ko e fakalielia pē, ka ʻoku ʻikai ko e angahala, ko e kākā ia ʻa e tēvolo, ko e loi ia mei heli ʻa e tēvolo. Fakaʻamu pē ke ke fanongo pē ki ai pea ke ʻilo, ko e loi ia mei heli ʻa e tēvolo. He ko eni, talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻuluaki Kolinitō vahe 6, 9 ki he 11. ʻIkai ʻoku mou ʻilo, he ʻikai hoko ʻa ha taʻefaitotonu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOua naʻa kākaaʻi kimoutolu, ko e kau feʻauaki, tauhi tamapua, tono fefine, moʻui fakafiemālie, ko e fai fakasōtoma, ko e kau kaihaʻa, mānumanu, faʻa konā, lea kovi, fakamālohi. He ʻikai te nau lavaʻi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. He naʻe pehē ʻe homou niʻihi, ka kuo fufulu ʻa kimoutolu, ka kuo fakatapu ʻa kimoutolu, ka kuo fakatonuhia ʻa kimoutolu, ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū, pea ʻi he Laumālie ʻo hotau ʻOtua. Sio, ʻoku lava pē ke liliu e fakasōtoma. Ko hono kovi e faʻahinga fakaʻuhinga ko eni ʻo pehē tokua ko e fakalielia pē ko e angahala he koeʻuhi ko e faʻahinga akonaki ia ʻoku ne hanga ia ʻo poupouʻi, ʻoku ʻikai fiemaʻu ia ke fakatomala e fakasōtoma. Ka talamai ʻe Paula, fiemaʻu ia ke fufulu ʻaki e taʻataʻa ʻo Sīsū. Fiemaʻu ke fakatapui ʻaki, pea fakatonuhia ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he Laumālie ʻo hotau ʻOtua. Tau mo ʻOtua ke ne haofaki kitautolu mei he kau faifekau ko eni mo e ngaahi akonaki hala mo fakatēvolo. Hono ʻai totonu e ngaahi akonaki, ko e ngaahi akonaki fakatēvolo. Nau ō mai mo ia ke fakatonuhiaʻi e angahala, tokua ke tau tali ʻe tautolu ʻoku sai pē ʻa e fai angahala ia. Tokoni mai ʻEiki.